الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال المؤلف رحمه الله, авторо аьлар йоах, АллахӀа къахетам болба цунах: لا يسأل عما يفعل. АллахӀ вувцаш да укхо къадеш дола къамаьл. Из АллахӀ мишта ва? لا يسأل عما يفعل. АллахӀага хаттац цо деш долча хӀамах. ХӀана даьд аьнна хатта йиш яц яхар да из. Из Къуръан аят да, Суратул-Анбия. لا يسأل عما يفعل. АллахӀага хаттац цо деш долча хӀамах. Иштта хӀана даьд аьнна ала йиш яц. Иман долаш саго ала йиш яц, АллахӀа даь дола хӀама иштта хӀана даьд аьнна. АллахӀах бехк баккхар хул из. АллахӀах бехк баккха йиш ма яц. Ше хьакхеллача халкъах ший хьашт дар де йиш йолаш ва из. Тхьовра хьалхарча аьннадар вай: лакха вола АллахӀ فعال لما يشاء. Къуръан аятагахь йоах: فعال لما يريد. Шийна лайнар хьадеш ва из АллахӀ. Шийна лайнар хьаду цо, хӀана аьлча ший мулк йоландаь, ший доалахьа доландаь массадола хӀама. Ший доалахьа долча хӀамах Ӏа ер сенна даьд аьнна ала йиш яц. АллахӀа хьадеш дола хӀама, из ала йиш йолаш дац. АллахӀа хьадеш дола хӀама, иштта хӀана даьд аьнна ала йиш йолаш дац. ХӀана аьлча цо хьадеш дола хӀама цхьа смысл йолаш, эггара лакхера смысл йолаш, эггара лакхера хьикмат, эггара лакхера мудрость йолаш да цо хьа мел деш дола хӀама. Цудухьа АллахӀа хьадаьча хӀамах сенна да аьнна ала йиш яц. والخلق مسؤولون عما يفعلون. Бакъда АллахӀа хьакхелла долаш дола халкъ, царга хоаттаргда цар хьадеш долча хӀамах. Ер иштта хӀана ду оаш аьнна. Нагахьа санна из АллахӀа оттадаьча шарӀаца из нийсдале, ер цудухьа ду АллахӀа де аьннадаь, Элчано де аьннадаь, صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна из нийса деце, харцахьа дӀа а дер, ер нийса дац, АллахӀа шарӀаца нийса дац. Къематдийнахьа хоаттаргда сагага хӀара цо хьа мел даьча хӀамах. ЗӀамигачох, доккхачох хоаттаргда цунга. المالك المتفرد بالشيء لا يسأل عما يفعل. Из паччахь хилча, из да хилча, массадолча хӀаман, массадола хӀама хьакхеллар из хилча, массадола хӀама цунна кара хилча, ший хӀамах, ше хьакхеллача хӀамах, ший доалахьа долча хӀамах шийна лайнар хьаду цо. Цунга хаттац тӀаккха, Ӏа ер хӀана даьд аьнна, АллахӀах хатта йиш яц, АллахӀа даьча хӀамах хӀана даьд аьнна. وإن سئل عن ذلك فهي زندقة. Нагахьа санна саго оале, АллахӀа иштта хӀана даьд хьо ер аьнна, из уже зандакъа. Зандакъа, из уже куфр да. Дин ца хилар да из, иман ца хилар да из. Иман ца хилар да из. АллахӀа даьча хӀамах иштта хӀана даьд саго аьнна аьлча. وخروج عن العبودية. АллахӀа лай хиларах дӀавалар да из. Ше АллахӀа лай хилча, АллахӀа хьадаьча хӀамах ер иштта хӀана даьд аьнна ала йиш яц. ولهذا يعترض الزنادق على أحكام الله جل وعلا. Цудухьа динах бийха болаш бола нах, дин доацаш бола нах, цар бехкаш доах АллахӀа даьча хӀамах. Гучабувлаш, иштта хӀана даьд яхаш. يقولون, цар йоах: لماذا نغسل أيدينا ووجوهنا وأقدامنا إذا أردنا أن نصلي؟ Дика да, Вай ламаз де дӀаотташ хилча, сенна дулаш да уж кулгаш, бат, кулгаш, керта мас сенна ду, когаш сенна бул ламаз де дӀаоттача хана. Иштта хьаде ма йиций из? Иман доацача саго мара аргдац из. Масала, сага лувчар тӀадезаш, сенна лувч из, фу даьд цо? Ламаз дехача, ламаз эца деза аьлча, боккха болх ба иштта из даьд аьнна, тӀаккха обязательно ламаз эца деза. Обязательно ламаз де деза. Со дог цӀена долаш ва. Аз къинош даь дац, аз наха зе даь дац, аз сенна ду ламаз? Зандакъа, из дин ца хилар да, дина лохар да, иман ца хилар да из. ليس لهذا حكمة, цхьаккха смысл яц укхун, аьнна цо аьлча. أي أنهم أرادوا أن تكون الحكمة مدركة عندهم. Царна деза цунах смысл, шоаш кхеташ йола смысл хилар деза царна. Бакъда дукха йолаш йолча хӀаман смысл лакхвенна волча Дала гучаяьккха яц вайна. Вайна къайлагӀа да дукха смысл Дала оттадаьча хӀамах, шарӀан хӀамаех смысл вайна къайлагӀа я. Цхьадар гучадаьккхад Дала, цхьадар хьахьоадаьд Элчано, صلى الله عليه وسلم, цудухьа да ер аьнна. Бакъда цхьадар хьоадаь дац. Цудухьа смысл еррига АллахӀага я. Цхьадолча хӀаман смысл частично хьоахаяь хьа. Частично хьоахаяь яц. Бакъда къематдийнахьа ховш хургда из сен духьа даьд Дала. АллахӀа дика хов ше хьадер дола хӀама. ХӀана аьлча, из кхеллар из хилча цунна хаций, цунна мара хьан ховргда из, иштта дика. Даже цунгахьа цо АллахӀа хьадаьча хӀамангахьа мудрость, цхьа смысл ца хилча, тӀаккха а ала йиш яцар цар из. Смысл йолаш да АллахӀа хьа мел деш дола хӀама. Бахьан долаш да, доагӀаш да, нийса да, мудро да. Даже цунгахьа ца хилча, тӀаккха ала йиш яцар цар, хӀана аьлча, хье лай вале, цу АллахӀа хьакхелла хье лай вале, хьо цунна мутӀахьа вале, хье лай вале, хьо ховш вале, Ӏа ала йиш яц, иштта хӀана даьд аьнна. ولكن كل ما أمر به الله جل وعلا لحكمة. Бакъда АллахӀа амар даь хьаде мел аьнна хӀама обязательно цхьа мудрость йолаш да. Ламаз эцарах аргда, АллахӀа хьай Ӏибадат де дӀаоттача хана сага дегӀ цӀена хила деза, барзкъа цӀена хила деза аьнна. Кхаль хӀана деций, гигиена я из. Цхьа лор вар, ну, цо дийша ха, малагӀа ха я. Деша ваьгӀав из. Москве деша ваьгӀав из. Лорий дешар дешаш. ТӀаккха цига хьоадаьд гигиенический вопросаш хьоаяьй. Бусалба наха, масала, ламаз де дӀаоттача хана, лакхвенна волча Дала: «فاغسلوا وجوهكم», шоай юхьмараш йила, «وأيديكم إلى المرافق», шоай кулгаш дила голенгашка хьалкхаччалца, «وامسحوا برؤوسكم», шоай керта масхьа де, «وأرجلكم», шоай когаш била, «إلى الكعبين», хьакхингашка кхаччалца. Тхьовра атеизм хьехар. Атеизм. То есть дина духьал йолаш йола предмет хьехар высших учебных заведениях. Цар хиннай из урок. Смысл малагӀа я аьннад, иштта бусалба наха иштта из дар. Ер бусалба саг ва, укхо жоп деннад: эггара уж маьженаш, йила езаш йола маьженаш, эггара дукхагӀа внешний среда дӀахьекхалуш йола хӀамаш я уж. Кулгаш массанахьа а дӀакховдадеш да. Юхь массанена духьал латташ я. Цу хьатӀаэтташ дола фу, хьатӀаэтташ дола бактереш, кхераш, мух, дом, хьатӀабуча хӀана аьлча йийла я из. Юхь дӀакъайлаяьккха яц из, кхыйола дегӀа маьженаш мо, барзкъашца. Когаш лаьтта Ӏолувзаш ба, бӀехача, цӀенача. Гигиена оагӀорахьа эггара чӀоагӀа смысл йолаш дола хӀама да из, аьннад укхо. Да, да. Бакълув хьо. Кераста нах ба хьа эгӀара, жугтий ба. Бакълув хьо. Даа да из иштта. То есть вайна ховш йола смысл из я, бакъда ца ховш смысл я цунгахь. Цул тӀехьагӀа йоах Дала, лакха волча Дала: «وإن كنتم مرضى», шо цамогаш дале, из хий использовать де йиш йоацаш. Хий шоана ца корадоагӀе, уж маьженаш жил. «فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه». Шоана хий кора ца доагӀе, е цамогаш дале, использовать де йиш йоацаш, човха я, кхыдар да, экзема да. «فامسحوا», тӀаккха цӀена лаьтта. «صعيدا طيبا», цӀена лаьтта хьаийце, цунца масхь де йоах. Масхь де йоах. Сен духьа ду из Дала? «ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج». Шоана хало е валац Аллахь, «ولكن يريد أن يطهركم», шо цӀенде воалл Аллахь. То есть, хье Ӏибадата дӀатӀаоттача хана хьо кийчвалар да из. Хьа керта чу хургда, хьа дега чу хургда, со Далла духьал оттавоал, Аллахьа Ӏибадат де воалл со, Аллахьа ламаз де воалл со, цудухьа кийчвала воалл со. Кийчвалар из да цунгахь. Смысл я. Вайна ца ховр дукха смысл я. Цудухьа Аллахьа даьча хӀамах хатта йиш яц. «وكذلك يقولون», цар оал: «لماذا أمرنا بقصد البيت والطواف حوله؟» Сенна оттадаьд вайна Дала ХьажцӀа вахар? «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا». Аллахьа да, «على الناس», наха тӀа цо парз даь, оттадаь, «حج البيت», цу ХьажцӀен хьажол дар, «لمن استطاع إليه سبيلا», низ кхоачаш волча сага. ТӀаккха дӀавахарца, «وليطوفوا بالبيت العتيق», цу къаьнача КаӀбата го боаккхалба цар. «فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما». Сафаи Марвати, царна юкъе го боаккх, саӀй ду. МалагӀа смысл я йоах цар. «وإنفاق المال», цига дӀаводаш Ӏа далуш дола рузкъа, билета далар, наькъа кхача далар, кхыдар. «وإتعاب الأبدان», кӀаьд лу, захьма ма йий цига, чӀоагӀа нах дукха ма бий, готтло ма йий, сенна да из йоах цар. «ونحو ذلك», из мо дола хӀамаш оал цар, «في المشاعر», хьажол деча хана. ДӀа цхьацца шера цига уж туннелаш, хӀамаш кӀезига йолча хана, вӀаший духьал нийсъенна ши направлени, ши поток. Когаш тӀа битта нах байна бар. Цу хана геттара чӀоагӀа йоахар. Хьал иштта нах боабеш хӀанз, фу смысл я цунгахь? «كالوقوف بعرفة», Ӏарафате сацар, Ӏарафате ха яккхар, делкъел тӀехьа обязательно малх Ӏочубузалца цига чу хилар. «ومزدلفة», Муздалифате бийса яккхар. «ورمي الجمار», дӀа цу кхертӀой тувсача мешке кхертӀой кхувсар. «والمبيت بمنى», Мина бийсаш яхар, шиъ яле, кхоъ яле. «والتزاحم على ذلك», геттара цу готтло йолаш цига чу. «وإنفاق الوقت», хай дӀайохийташ цига чу. «كل هذا اعتراض على الله». Уж хабараш дувцаш болча наха дувцар, из лакха волча Далла бехк бе гӀерташ. АллахӀа духьале еш деш дола къамаьлаш да уж. جل وعلا, сий долаш лакха волча. «فكل هذه الأفعال», ер белхаш, «لحكمة», лакха волча Дала цхьа смысл йолаш оттадаьд, «وإن لم يدركها الإنسان», вайна ца хой смысл малагӀа я. Дикка уйла йича-м ховргдар цун смысл малагӀа я. Къематди дагадохийта. Къематди дагадохийта. Къематдийнахьа хургдар, махьшаре хургдар. Дагадохаргдац иштта нах гулбеннача мехка. Берригаш нах хьалха дӀабахаш, тӀехьа дӀабахаш, лакха волча Дала цхьан секунда гӀоттабича. Мел готтло хургья цига чу, мел хало хургья цига чу. Из хало дагайохийта. Из хила мег, والله أعلم. Смысл я цунгахь. «مثل تعبد القلوب». Дегашка Ӏибадат дайта. Дегага Ӏибадат дайта. «إذ يجب أن يكون القلب متعبدا لله». Дог хила деза Далла Ӏибадат деш, хьа дегӀа маьженаш деш мо. جل وعلا, сий долаш лакха волча. ومنقادا في هذه الأمور له. Лакха волча АллахӀа мутӀахьа хила цу белхашкахь. Хьо мутӀахьа волга дӀахайта. Из я смысл. وقد فهم الصحابة رضوان الله عليهم ذلك. Асхьабаша кхетадаьд из. Цар мича хаьттад Элчанга, صلى الله عليه وسلم, сенна да вай ер аьнна? Цар хаьттадац цхьанне. Из АллахӀа даь долаш дола хӀама сенна да аьнна хетташ вар зиндикъ ва, из динах вийха саг ва. ولهذا كانوا يقولون في تلبيتهم. Цудухьа цар шоаш лаббайк ешача хана цар оалаш хиннад: لبيك حقا حقا, бокъонца хьона мутӀахьа да тхо, АллахӀ. Лаббайк, хьона хьалхашка латт со яхар да из, хьона мутӀахьа ва со. Слушаюсь. Хьога ладувгӀаш ва со, Ӏа яхар хьадеш ва со. МоллагӀа Ӏа оале, Ӏа яхар хьадеш ва со. لبيك تعبدا ورقا. Хьона лай волаш, хьа лай волаш, хьона хьалхашка латт со, Ӏа яхар деш ва со. أي أننا نجيب ما أمرتنا به, Ӏа тхоашка амар даь хӀама хьаду оаха. Оаха жоп лу хьона. عبادة لك, хьона Ӏибадат деш. ولو لم نفهم ذلك ولم نعقله. Оаха кхета ца дой, оаха сенна ду, смысл тхона ца хой. لأنهم يفهمون عن الله جل وعلا هذه الأشياء, хӀана аьлча лакха волча Дала шоашта тӀадиллалга хов царна из. أما الزنادقة, динах беха нах, فهم يعترضون على هذا ويقولون, бакъда динах бехача наха, цар духьале ю, цар хет: إنه لا معنى له, цхьаккха смысл йоацаш хӀама да ер, оал цар. والمقصود أن أفعال الله, лакха волча ловш дар, лакха волча Дала хьадаь долаш дола хӀамаш, جل وعلا, сий долаш лакха волча, كلها محكمة متقنة, дерригаш смысл йолаш да, дерригаш точный да. ولحكمة وغاية, цхьа смысл йолаш да, цхьа цель йолаш да, محمودة يحمد عليها, лакха волча Далла цу тӀа хоастам беш, цу Дала даьча хӀамашта тӀа хоастам беш. Цудухьа вайна из ха деза. Лакха волча АллахӀа хьадаь долча хӀамах из сенна даьд аьнна ала йиш яц цӀаккха а. Нагахьа санна из хьайна амар даьлга хой, амарна мутӀахьа хила веза хьо, сенна даьд ца оалаш. Уйла ца еш, ма сенна да ер, сенна да ер аьнна ца оалаш. Иман диллача саго, иман долча саго аргдац. Лакха волча Дала вай иман чӀоагӀа долда, вай дин нийса долда. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.